Ресейлік әнші Ани Лорактың жаңа ән баяны ғаламтор желісінде хитке айналды. Қазірдің өзінде туындыны 1,5 миллион көрермен тамашалап үлгерген. Оның себебі әншінің мінсіз дене бітімінде. Анатаны біраз артық салмақ қосып алған Каролина клипке түсіп, қайта жарыққа шығу үшін күні-түні спортпен айналысып, диета ұстап есесіне 8 келіге арықтаған. Ал қазір «Обними меня» деп аталатын тынымсыз еңбектің жемісін назарларыңызға ұсынамыз. Я не могу жить без тебя, только это между строк. Вся моя жизнь – это борьба гордости с любовью. Ани Лорак бейнеклипті көруге миллиондаған көрерменнің ниет білдіргенін естіп қатты қуанған. Бізді өсіретінде өшіретінде халық, сондықтан өнерелері тек көрермен үшін жұмыс жасайды дейді әнші. Тойға өтімді жеңіл ырғақтан жаздырып, қалтасын қалыңдату мақсатында емес. Тыңдарман көңілі үшін еңбектенетін өзге елдің әншілерін көргенде қызғанышпен қарайтынымыз да рас. Обними меня сильнее.